Зудчун ша шен хӀусамехь йоккхучу хӀора минотан ял язъеш ю. ХӀусамдега хьажарна ял ю цунна, доьзалга хьажарна ял ю цунна, и доьзал кхиабарна ял ю цунна. ХӀусамехь гӀуллакхаш дарна ял ю цунна. И зуда, цу хӀусаман бух бу и. Цундела хӀокху дуьнен тӀехь хьакъаьстина болу, нахана дика масал хилла болу, баккхий кхиамаш бина болу нах, хьуна карор ду уьш Далла муьтӀахь хилла болу вуно дика нанош кхиийна хилар. ШафиӀи, Абу Хьанифа, Ахьмад, Малик схьаваьлла ма вац цу Делах кхоьруш йолу цӀена йолу нанах тӀем. Цу доьзалийн нана шен хӀусамден вуно дика накъост ю. Дукхачу хьолехь хӀусамда болх беш хуьлу, хӀусамнана доьзал кхиош хуьлу. Цундела иштта болу нах цу наноша кхиийна карор бу хьуна. Цкъа а адам карор ма дац хьуна, баккъала а нахана дика масал хилла, шена тӀехьа нах хӀуьттуш, цуьнан тӀехьа лаьтташ сийлахь леккхар цӀена дика яхь йолуш нана хилла бен, дукхох йолу шен хан и доьзал кхиорехь дӀаяьхьна хилла йолу.